Umwagilia hapa. Mwagilia kwa nini? Mwagilia kwa nini? Tuhai mae. They are throwing tear gas in a church. Policemen have just thrown tear gas inside the church when the service was going on. They've thrown 3 tear gases in the church where a church service was going on right now. One of the tear gases was thrown at the pulpit. The other one was thrown where the congregants were seated. This is the Kenya we are having. We are unbowed. Sasa Uhuru. Gũtirĩ kũingĩrio Uhuru.